Selena Gomez chuan bialpa thar vangin hlim hle ti asoya ma se fans te chuan hlimpui har anti mel khop mai oi o hepa ai tha hi aphosin mole kadu pui hlol lo ti tok an oma enge thil zia che hi he angai zong nei hian engtin nge Selena angong Benny Blanco nen anin kar hian ngai vena hlo sot viau ani ber mai. But I also have a crush on someone, so I'm kind of really happy. You are? Yeah. You have a crush on someone? Yeah, I do. December tha khan a cooking show a tu emo star kanaya chu wangin ka hlim khop mai ti in soya a siam puyin ani mo star ne yamo tia azo chuan o kanaya ma se nakina kan soidon nia ti in a chang ani kha nikum December vek khan ama ngein bialpa thar chungchang cho asoi chuaka tuna chuan bialpa hi Instagram mai chelar ber account a hian alangjing khop mai Selena kumsom tum pakhat birthday ya po atela New York khopuya achian tenen hunan manga baseball an endun le a kumplui tha zan an mangdun bawk Golden Globes ceremony zo a Selena chuan bialpa nena an thalak romantic tak caption toite kachak ti mangin aposa ma se hei tak hi ani mi puyan Selena hi achak ni in an ring ve tlat lawani chuti anekin kumtam tak chunga aming lo cher to chu hepa hian atichia ni in an shetat thung enga tinge Selena fans te hian Blanco hi andu pui tlat lo achan ber chu mitam tak hian Benny Blanco hi adepte ni in an ngaya a then chuan ama intilar nan Selena hi amang ni in an ngai bok kumsom thum pangami Blanco hi pop musica laphwa tu le producer anga shat ania Maroon 5 Rihanna le Selena bialpa hlui The Weeknd le Bieber te khengin alo tho pui to a Selena hial po alo tho pui to bok kumsang ni som panga khan Selena I hla Same Old Love le Kill Him With Kindness alo produce to a chumai baka sang ni som pakwa khan Selena music video a savom var angin ainlan to bok I feel like nothing represents Benny Blanco more than the video a hian an shot laya he teddy bear aya Benny Blanco shilfia thei thil danga omlo tia Selena in asoi lai amu thaya khati lai khan an hlim ema anin kom nge hlel ti po amu thei ome ma se kum khatnu leka Benny hian Selena isoi chia in abial pahlui Bieber afaka Justin hi pop artist naran ang hi anivelo anni chuan hei hi ka single tharania ka makeup line ania antia ani ve thung chuan thil tak tak chawa ti chin te in a soyani kha adik Selena ming chu alam chua kher lawalom ma se a hoi lam chu a chiang via wina shat a chu soi hi Selena in Rare Beauty a launch nu loka a soi kha ani miawa chu zok chu fans te zo na chu ani engwangin nge angai dan a thak tak thut tuna Selena laka aril ru hi atak takani em ti te hi ma se anin kar alo thalo to chen ani po in an siam thato ani nge yang comment pakhat chuan I hau e mai man kum loka hepa hian a soi chia che a ti a chan na chu Selena chuan ni e ma se ka kop to zong zong a yin a thazok tho tho tak tak ti in a ziak kan shat angin hei hi Selena in celebrity ve tho a kop voi khatna ani lawa The Weeknd Zet le Justin Bieber te a kop to ani kha nima sela Benny hian soisel a hlo bera mi thu tak tak le mi in pumpek tak anga alan lo wangin ming chiat na anei mi alo ani che alo video pakhata chuan reporter chuan engei ezona ti ina zota angai thau chu azot let ve a reporterin azo non le nuwa a thilbei thamte te ti in achangani chumai baka video enge mozata Benny hian Charlie abei to chin Charlie putan hela hi ka zo angai tak zetani ti tiktok a soina chu ka je tek tek wa mai ro Charlie hela hi iso angai lo tu manan ngai ven lo ti in achangani kha tong kam moi lu tuk lo aman chin po alar pui tel boka voi khat chu Icelandic singer bawk chungchang kumsum nga atlin me chuan amel thalem lo hle mai ti in atui to bok internet a nasa takin Benny melan tan chungchang soyani boka fans te chuan Selena tan amel thatok lo ni in an ngaya ani ai tha hi aphu ani ti in an soi loi mai mi pakhat chuan hepa hi akop tura ni lo adu zong hi angai to non le angai ani atia adang le chuan asam hian a tilang top e mai dik tak chuan Selena hian akop lo tu mi pa hlira thlanga
signal zong a en kan vek bok si alo ti ve bok. Selena hian midang soisel na hi haiderin abial pathar hi lim takin a ompui thei renga chuta blanco a chan a thanga a followers te po ama nge yin a chang zui na sa hle bok. He planet a mishing dang zong a yin blanco hian aduat zok ati hiala achunga thil thleng to a chaberani ti ena soibok. Fans te nena anthu soyin adu thlan na angong hau lawang ati hial boka min ngai to atak takani chuan tun hi ka hlim lai berani min ngai to alo chuan in du soi turin in zalen ka du tok ka hlim lai bera min pom thei lo chuan kanuna rontel velo mai ra u ti in avo hial bok. Chumi nu chuan an soisel na zo zai wang khan Selena chuan social media atangin chol ala a ma se alandanin amangai na jin kong chu ahum zo che alawani mel katianga Selena I tong chu dan khan a subscriber te atilung oi lo hle a pon lang ma ya tha anga pu in malaya bi barako puite chungchanga a comment moi nai vak lo thlengin an hai chho sakta abik takin kumsang ni som paruka Justina X nita Sophia Reginian an thalak ava comment nakha an hai chwaka kati lai khan bibar po in amimal nun soisel an top san lo chuan a Instagram ada private ang ti in fans te avo pha hialani kha hei hi Selena I thu zia chu ani soisel ingai theilawani chuan ibial nu thalak hi post to lo mai ro in pani dan chawa thil special tak turania I fans te chunga thinrim su ti in ava comment ani kha fans pakhat chuan hi atong kam nge mai hi ama khen let nan amangta a nima sela abial pathar asoi chan thung Selena hian asoi chan ti ashithia mem ti chukan chiang lawa ma se a chang let thau ka thinrim law ka thi thengin ka chiante ka chungte le ka fans te hi ka hum zelang ti in he thila po hian fans te chuan Selena chu thil tu lo tak tak angai to na sa ti in an soi sela abial pa chungchang soi lovin vanlang ta na changkai thil ngai ven jok turin thuron an peya alar na hi midang chan puina atan te po mangjok ro se ti in an phut bok he thil po hi toy te in soi dik ti in ala chang le cheu bok atopa chuan adu tok ta ani mel Selena chuan aposa comment thei chin limit asiam phota chuta social media achol sandon ti apuang le bok thilpoi mo tak tak ka ngai to chungin engemo chen chu social media ka chol sandon ti in apuang ani kha soisel na tam taka to lai hian ama beni hian abial nu du tak chu a thop tlatem thop che lo likes le emoji ti vel alo da mai maya ma se amimal nun chongchang soya du lo thung show pakhata hosin bial nu mel tha u chwaki nei ti kan lo shefek to a ti ina soya beni chuan ka chu ka soidon lo ati zo che nuwa a tha chung chuang ti in aron soile zau thung beni hian thil lo soi vak lo athang po ani ma na engpo ni se Selena hian bial pa nei lo poyati lo ti asoi fo china I'm totally fine being single. It's a real thing. It's fine. Nima sela tuna chuan mangai na khura atlulut tak zet ani melani Selena hian abial pa hi alimpui tak zet ni inalanga only murders seta po alim em wangin alandan thlengin adang lam vekani ome akopui turatana athan to a alachian berchum ni asoi ania source pakhat chuan anuna midang lalut tur hian atan har sa ema mase beni hian atana achat zia afia zwal zela Selena po in benia nung changle nun zia hi apompui tak zetani hunrai tak chung ati ngam to lo in lai chin na a athin lung pek le po ani laka hi chuan ain huam hialani ti ina soe diktak chuan mi palama hian Selena hian aphut sang lo hle a Please make me laugh and also just be good to my family and people around you. khonga yin mentinuila kachung tele ibul velami telaka that chwaro ti hi mi palaka aphut chunani thontulim dik tak ani theimayangem azungbuna bi ti thumal ringot po ahlimpui zia hi han ante u NBA gema an pahnia anin duat ton zia te hi benian akut afo saka Selena in adara aluwa ngat bok tin tun nai lok khan an pahni hian an chianu Nicola Pels Beckham tan pajama party an hwai hota Nicola po in micha tak tak le ngil nei tak tak kanuna kanai hi kalom tak setani kamanga evek cheu
chuan Benny ei tur tui ber ber isiam wangin kaloma I huai khot wangin I chunga po kalome sel te in atui thiala ni kha midam mutu te soidanin Benny le Selena te hian an mo phurna an tin hle a inning omin an ngai mi lo bok ni in an soi keini po hian lompui ve in hlim taka turin du sakna kan hlan ve mai don lom ni enge in ngai dan anin cooperate he in ringem comment lama lo soi ve ula Milarte news he lo subscribe in ilo me chuak ve fo don nia